ستادير هاد الانسان اللي راهم مصورينو في لاباج تاعهم معاك، هدايا قال لك حنايا يا با بروبليم نو فخيغ لي مجاهدين اللي داروا لاطونطان تاع السونطرال في رمضان ليلة العيد، ما عرفوا لا العيد ولا شتي. يعني تقبليها هادي، الا كانت تقبلي يحطوك هكذا في لاباج تاعهم وهما يحاموا عليك تقولي انا من حركة رشاد، افتخر نكون من حركة رشاد. ديري فيديو تاع 5 مينوت، انت موافقه ديري لي فيديو ديري تاع 5 مينوت قولي للشعب الجزائري نعم انا انور هدام نعترف به كمناضل مجاهد ولا اوبوزون ولا ما كان، يعني باش نعرفوا، باش الانسان يكون عارف. ما كان له نعاودوا لكم بعد لي فيديو نقول لك يا ودي ردي بالك ردي بالك وما تقوليش ما على باليش بلي طار، ما تقوليش ما كنتش عارف انايا جو سافي با هادشي. شوفي نزيد نوري لك، شوفي لي جورناليست اللي قتلوه. هادو لي سانتيليكتوال جورناليست اللي ماتوا على الديمقراطيه اللي راكي انت اليوم ضاربي على جالها وتحبي تبدلي النظام باش ديري نظام ديمقراطي كما يقولوا الحريات وكذا. هادو ماتوا على هادشي قتلوهم. تسمى هادو كانوا في النضال كيما اللي كيتناضلي فيه نتيا اليوم. واش قال عليهم هذاك اللي مصور معاك مراد هنا في لاباج تاعك؟ نزيد نذكرك معليش نزيد نوريوها. Pourquoi n'avez-vous pas condamné les assassinats de certains de ces intellectuels? Écoutez, nous n'avons... Pourquoi n'avez-vous pas condamné les assassinats de certains de ces intellectuels? Écoutez, nous n'avons pas à sombrer dans la médiatisation, dans la sélection, dans la condamnation de la mort. Personne n'a pleuré nos morts parmi ceux-là. Bien plus, tout le monde a applaudi. Je pense que sur un plan, encore faudrait-il être sûr de qui a tué qui à telle et telle période, mais je dirais que pour certains ont choisi donc une voie de confrontation, une voie de provocation d'une jeunesse et qu'ils ont payé ce prix. Que ces intellectuels de gauche aient le courage d'assumer leur action, qu'ils disent nous nous sommes engagés dans une guerre et que certains d'entre nous ont payé de leur vie, qu'ils en fassent des martyrs pour eux. Pourquoi n'avez-vous pas condamné les assassinats de certains? اسكو سي كراف واش قال هاد السيد ولا سي با كراف؟ ليك انتيا الا مخدمو بيك لاباج نتاع كابيلي رشاد وحطوك المقال الاول عليك انتي ساندوك، هاد الناس بعد ما قتلوا صحابك حبابك دي زانتيليكتوال دي جون يضربوا على الديمقراسي وعلى ليبرتي بعد ما قتلوهم وبرئوا القتل ولي فيولونس في الجزائر وجامي دينونساو الارهاب. اليوم ولاو دي زونج وانتي تكوني معاهم نورمال. شوفوا واش قال لهم انور هدام على لاطونطا تاع السونطرال. لومانيتي انور هدام باس او زافو. شوف تاع ليبوك اسمعي مليح واش راه يقول.
ما نشوهو فيك، ما نسبو فيك، ما حتى حاجه، نهضر معاك بكل صداقه، بكل يعني نبهك باش لو ميساج يلحقك. اذا كان هذا الميساج يلحقك وتضرب بكلش هكذا دو ريفير دو لا مان تقولي ما على باليش، هنا شغلك ماشي بروبليم، بصح لازم الناس تعرف المواقف تاعك، ما تجيش تقولي انا ديمقراطيه باغ اكزومبل. Anwar Haddad, chef de la délégation parlementaire du FIS, le Front islamique du Sahel, qui vit aux États-Unis et à pignon sur rue à New York, est passé aux aveux jeudi dans une interview accordée au quotidien en langue arabe Al-Hayat, un journal qui paraît à Londres. Interrogé sur l'attentat de la voiture piégée qui a fait 42 morts et plus de 260 blessés lundi dernier en plein centre d'Alger, il explique que l'opération ne visait pas les innocents, mais avait pour cible le commissariat central de police, et il attribue à la malchance le grand nombre de victimes car l'explosion a coïncidé avec le passage d'un bus. Subhanallah. لما دوك الله غالب ما عندهمش زهر كانوا تما ماتوا. شغل سي من بوبال مساكن الله يرحمهم. رمضان صايمين قدام داك العيدية. قالك حنا فيزينا الكوميساريا سونترال، هادو كانوا جايزين من تما كلاهم بوبي. ما عندهمش زهر. اسكو فو فو روندي كونت واش راكي تواسي ولا لا؟ واللي يجي يقول لك انت من رشاط تنوضي ليه تعيطي وتقولي هذا ارهابي وبرجوازي وانتهازي، بعد تشكي تقولي الناس ما يهضروش معايا بادب. بروف دونيفرسيتي تربي دراري تقري لي جون، normalement vous êtes un exemple pour les étudiants. Est-ce que vous pensez que se mettre avec des gens comme ça, c'est être un exemple pour les étudiants algériens, l'avenir de la nation? C'est ça le plus grave. L'éducation nationale, elle est imprégnée de gens qui m'entourent. اللي عم بالكم باللي كي تقولوا الديمقراطيه كاع الناس تتبعكم، الديمقراطيه هذه عندها بري، سي با كوم سا برك. ماشي روح ودير ديمقراطيه وطبع مع نامبورت كي يقول انا ديمقراط ونحب لا ليبرتي، راه قاعد مع لي بير تيروريست كو ليمانيتي يكوني. كاش منهج الشريعه خلافه وكذا، ما كاش الهضره انتيا النقاب والدار، هذه هي شريعه عاديه ما كاش معها. اليوم راهم يبيضوا بك ليماج ديالهم، يخدموا بك لا كابيلي بيان بريسي، رشاد كابيلي، حطوك انتيا الاولى وداروك انوار هدام فوق راسكم ورادي هنا قدامك. روح يقول لك وزيد يقول لك انا alors ces déclarations non بعد ما قالوا هكذاك. L'attentat, a-t-il dit, était dirigé contre le commissariat central, un des principaux centres de torture en Algérie. Malheureusement, il y avait un bus bondé à proximité du bâtiment. Le soir, dans la Belgique, l'humanité, ou le soir, également interrogé par le correspondant aux États-Unis du journal belge Le Soir, Anwar Haddad a refusé de condamner l'attentat et a répété à peu près la même chose. L'attentat, a-t-il dit, était dirigé contre le commissariat central d'Alger, l'un des principaux centres de torture en Algérie. Malheureusement, il y avait un bus bondé à proximité du bâtiment. Interrogé sur la position du fils à propos de la lutte armée, il indique en raison de l'interruption du processus électoral, elle est légitime et se poursuivra. Voilà. C'était الاخر يريفونديك الاساسينات تاع لي زانتيليكتوال وهذا تاع السيفيل نورمال. البترولي جايز من تمو شحماو كلا هكا اللي ماتو دي سونتين. شتي زيد نعطيك لا ميور باش نكملو. يا بروف دونيفرسيتي تما كنتي انستيتوري سيرتانمون درتي الاخر تاعك. Il y a 18 ans, 12 enseignants assassinés à Zvizv, à Sidi Bel Abbas. En ce 27 septembre, la population de Sidi Bel Abbas se rappelle l'assassinat collectif de 11 enseignantes et un enseignant dans un faux barrage dans la localité d'Ain Aden, dans la région de Zvizv, le 27 septembre 1997. Un acte de la horde barbare des terroristes sans religion et sans cœur. Une date qui reste archivée dans les annales du crime, qui marquera à jamais la mémoire d'une décennie sanglante. 18 ans après, les Bel Abbasiyya, le 27 2097, 12 enseignants, dont la plupart habitant Zvizv, une à Mustafa Ben Brahim,
اون بالعربي. Je suis à l'écriture. Sfizef. Mustafa revenait à bord d'un car vers 15h30 à Ain Aden, où elle exerçait. Une embuscade leur a été tendue par une vingtaine de terroristes au détour de la route menant vers Sfizef. Et une à une, elles ont été sauvagement égorgées. D'ailleurs, le seul rescapé de ce carnage est le chauffeur du bus, épargné intentionnellement afin que l'horreur soit racontée dans le détail. Ce jour cauchemardesque, les Bel Abbassiens s'en rappelleront toujours, avec émotion et terreur à la fois. Alors que la journée s'annonçait belle, en cette saison automnale, vers 16h30, où les malheureuses enseignantes étaient égorgées, une à une, le temps a soudain viré au gris cendre. Et les pluies diluviennes se sont abattues sur la région. À quelques minutes après, les rues étaient impraticables. شفت كيفاش؟ ذبحوهم في 12. قالوا لهم ما تجوش تقروا، قالوا حنا نقروا دراري. ذبحوهم. نوريهم لك انتي انسينيونت باش تشوفي مليح هاد الناس ليسونسيو اللي ماتوا باش يقروا دراري. تجي اليوم توقفي مع ناس كيما هادو يحطوك في لي باج ديالهم ويردوك اون هيروين وانتيا ترديهم دي هيرو، ابطال احرار. تحبي تكوني منهم، من الاحرار هادو. عيب عيب عليك. كاع لو كومبا اللي راكي داير طاح في الماء. و نافي بلو اوكين كريديبيليتي امان كو ديري فيديو وتبرئي منهم كاع ودينونسيهم على القتيلة تاع هاد الناس هادوما وتاع الكوميساريا سونطرال وتاع لي جورناليست وكاع الارهاب اللي صار في الجزائر كيما هما اللي روكوناس. كان ما دينونسيهمش بفيديو نفهموا باللي انتيا راكي مع رشاد والارهاب. سيتو ورجوع الفيس الى الساحه السياسيه بعد كاع واش دار. وهذا من حقك وشغلك وراكي حر. سيتو. السلام عليكم، تهلاي في روحك، بقاو على خير.